तव्हांखे अंग्रेज़ी त अचे ई थी ऐं सिंधी ॻाल्हाइण जो शौक़ु अथव. So, now let's learn to talk in Sindhi. English to Sindhi made easy. This is a good excuse. हिकु सुठो बहानो आहे. I had a stomach ache. मूंखे पेट में सूर हो. It is getting dark. ऊंदाई थी रही आहे. There is no oil in the lamp. बत्तीअ में तेल कान्हे. Is there a way to get out of this problem? छा हिन मसइले मां निकिरण जो को रस्तो आहे? There is a saying that nothing is impossible. हीअ हिकु चमड़ी आहे त का बि शइ नामुमकिन नाहे. I have found this watch. मूं हीअ वॉच लधी आहे. Is this your watch? छा हीअ तव्हांजी वॉच आहे? Here is the money. हिते पैसो आहे. Here is the pen. ही कलम आहे.